Abanto baminto ba Kenyenya, abanto baminto b'amachoge, ere nigo twacha gosasima Omonguru, ekiagera nainche nomoesegi ende, naende toike ekanisa ya Kenyenya, twakora amasabo, twasaba Omonene buya, twakora ekanisa buya sana naende ngwakera omopastor pamoja na abarisia, na abanto bonsi ba ekanisa ya Kenyenya ng'a mbuya mono. Ekiagera mbatwe nafasi, naende nkorenge intwe omosabo omonene ase chinchera chindonge. Naende togoakera Omonene Nyasae ng'a mbuya mono oria togosaba, ekiagera natotanga korwa ase tware gocha koumia. Amagena arutwa, ebirore, amagena arutwa andenge tarengete egari eyemo yoka ekiagera ntwarenge chigari chinyinge, ang'e emerongo ebere lakini egari narenge ime yoka. Nero abamura baria barenge amagena. Buna twarwa ekanisa iga togosoka ase omorangwa, otwoumera abamura bare aneruri, buna bagwaka ekerere, totarasoka omorango bw'ekanisa. Lakini abanto b'ekanisa members, bankoba mpaka ase egari, narina egari, riria ngosoka nasokire egeita gi'ekanisa iga, aria bono noo abamura basoa motwe intwe are konyara gosuka gochia motwe, abande iga bare kando batagete koigora emerango y'egari, abande iga bare motwe y'egari ntereba nchare konyara gosukia egari motwe, Baate ebirore, baate ewindscreen, ne rigena rinene sana nkorenge mwarirora, amagena ande acha eside mirror, eside window, nero baata ebirore bi'egari, naende mbanyeite amagena atari make, lakini mono goetania onsi, ngwakera Omonene ng'a mbuya mono, ekiagera tinyarete koumia, na entereba tinyarete koumia. Na baria bonsi twarenge nabarabwo ase rituko ria rero, onde taiyo onyare koumia. Eke negetendo ekebe ase tore buna abanto ba Gusii. Erio mara gatato narorire egetendo namuna eye, ekiagera egetendo egetang'ani narore ekero twagenda ebirero bia ng'ina moke omwesimigwa Kristo bure. Nkorwa aria twakorire ebirero, abana bagatang'anigwa inchera, naende Bagansa koruta amagena, bagaata egari eyemo ebirore y'omong'ina okorokwa Elina. Togacha gokwa buna abanto baminto b'ekenyoro ekio, mpaka itumbe, na abasigari, togacha gosoka korwa ekenyoro ekio. Rituko ria igoro nachiete amatanga y'omoiri one, naende omonto twateranete oboremo aria Eskimu Masige, iga aria Nyamache. Onde tamanyete ng'a nkogenda nde, ekero naigete aria, omo-MC oyomo orenge oo bw'ekenyoro ekio, naende akarangeria abamura, bagaansa koreta eburugu ase ebirero, kongosoka, nare ekaba egetiiro korwa ase ebirero nachiete. Eye tari etabia engiya tobwenerete gotwara gusii aa. Kobundisa abana baito, bakwerigeria, ba boda boda, ase chinchera chi'ekeene. Toisa kobagundisa obokebago, ntokwagacha egesaku. Abana baito bakorire chisukuru, pengine baisa bakorigia egasi ase engaki ya bono. Toisa koba ng'a eyio nere egasi tokobundisa, igo ntoisairwe borae. Komoranche, gotware gotaka tobeke omorembe. Onde bwensi oito nare nobosubore bw'ogotara kera ase Kisii County. Onde bwensi okorigia chikura, machogu tiga atare. Buna akorigia obogabana, abanto ba Kisii County boka mbanyare koamua ekero engaki egoika, boka mbanyare koamua ekero engaki egoika, gose mache bakoe enafasi abakorere egasi, gose norori bagochora. Intwe tokobetereria, ntotageti gotumia chinguru, ntotageti gotumia abamura baito korwania abande esegi. Abanto baminto b'amachoge nkobakera mbuya mono kiagera nabanto b'omorembe more. Baria bakora ekitendo eke nabanto babere batato, nabanto abake bakora ekitendo eke. Lakini buna emanyekanete naende tomanyete, abanto baminto ba Kenyanya na machoge yonsi, ebe borabu, ebe chache, nabanto b'omorembe, naende togenderere nomorembe oria, ntorwanie onde, ntochegie onde, torigie chikura ase enchera y'omorembe. Rituko ria Jumatano, ntore igaa nomwana oito Fred Okeng'o Matiang'i, Pamoja nabasani baye, Rigiji Gachagua nache aba, Omwesimigwa Kalonzo nache aba, Eugene Wamalwa nache aba, Munya korwa Meru nache aba, Natembeya korwa Trans Nzoia nache aba, twaboria ng'a tari yaoka kenyanya, lakini kera ekenyoro togocha koba kia Gusii, komoranche tobeke omorembe, tobeke amasikani, ntobasa koorokia obosooku buna ogotwarora ase ekenyoro giaito iga rero. Nyasae abaseni, naende tosabere ekenyoro kiaito kia Gusii, tosabere Kenya, omorembe obe ase chingaki chionsi, ekiagera omorembe negento kere ki'eng'encho ase chinka, omorembe negento kere ki'eng'encho ase ekenyoro, naende ntogotaka omorembe osareke. Nyasae abaseni.